Bible sung hmun tampi ah kan Pathian cu ziangkim sersiamtu le uktu, thuneitu sang bik a sinak kan hmu. Cuih Pathian cak cu a fale ih kan Pa, in duhdawttu le kan zawnruattu a si. A kut sungah thihnak le nunnak siseh, ziang hmuahhmuah a um thluh ti hi fiangten kan thei. Asinain cuti cingin ziang ruangah kan parah harsatnak, buainak, thihlohnak le siatnak phunzakip kan ton hi Pathian in a siang si pei? Mi hrekkhat cun thinlung sungah thusuhnak a phunphun. Kan Pathian hin ziangkim a uk thluh ngaingai lo teh si pei maw? Kan Pathian hin natnak tlunah thu a nei nawn lo teh a si pei maw? Lo len, Bible sungih kan Pathian kha a nung nawn lo teh a si pei maw ti vekin thusuhnak a phunphun an nei. Cun Khristian lak khalah ziangkim uktu le neitu fa kan si ruangah ziangtinkim hi tluang thluh sehla a awm ko lo sawm ti a ruattu khal an um. Ziangvek natnak le harsatnak hman hin a fale kan si ruangah in dai ngam lo sehla a awm ko lo maw a titu khal an um. Buainak le harsatnak zianghman tong lo sehla a fale kan si ih ziangkim uktu le thuneitu sang bik ih fa kan si a awm ko lo sawm tiin Pathian fa kan si ih ruangah ziang hmuahhmuah hi tluang thluh sehla a awm ko lo sawm ti ruattu an um. Asinain Bible sung le leng kan zoh tikah Pathian in a fale hi harsatnak a phunphun kan ton in siannak thu hmun tampi ah kan hmu. Curuangah ziang ruangah Bawipa in harsatnak kan tuar in siang si pei ti hi kan theih feng tengteng a ṭul. A pakhatnak ah leilung tlun harsatnak ram ih kan um hrih ruangah a si. Ṭongkam dangin kan rel asile kan innpi, kan van sui khualipi kan thleng ngaingai hrih lo. Leilung tlun natnak, harsatnak, mitthli tlaknak le famkim lonak hmun ih kan um hrih ruangah hiti vek ih harsatnak phunzakip kan ton venak a si. Job bung 14 cang 1nak ah nunau sungsuak minung zate in an san a tawi ih buainak in an khat, tiah Job in a ti. Tirhthlah bung 14 cang 22 lam khalah harsatnak tamtak tuar phah in Pathian uknak ah kan lut ding a si hrimhrim, tiah Paul in a rak sim. Curuangah leilung tlunah hin ziangvek harsatnak, ziangvek buainak hman hi a fale hin tong loin kan duhthusam, kan beisei vek hin nuam zet le zalen zet hin um sehla zoso van ngai ding. Hi lei harsatnak, ṭahnak le buainak ram hin van khi in cuanter ṭheu a si ko lo sawm. Curuangah Johan kuat khatnak bung 2 cang 17 ah tla cun, hi leilung hi duhdawt hlah uh. Hi lei le a sung ummi hmuahhmuah hi an mawinak le an caknak cop in nitin an hloral vivo, tiah Ca Thianghlim in sim. Paul in zumtu pawl, Pathian fale pawl pakhat le pakhat kan hnem awknak ding thu a rel tik khalah sui le ngun, sum le saw le leilung tlun thilri hi cumi pawl hmangin pakhat le pakhat hnem aw dingah a forh lo. Thesalon kuat khat bung 4 cang 13 kan zoh asile, zumtu pawl kan hnem awknak ding cu, Pathian fale pawl kan hnem awknak ding cu, hi leilung tlun mit ih kan hmuh theimi thil si loin kan Bawipa Jesuh Khrih in amah thawi um tlang ding ih in rong hruainak ding tikcu caan, vanlam sawn ah khin, vanlam ruahsan sawn in khat le khat hnem aw dingah Ca Thianghlim cun in forh. Thupuan kan zoh asile, bung 21 cang 4nak ah, cui Pathian in a fale kan hrang in remsakmi van Jerusalem thar ah cun mitthli tlak a um nawn lo, ṭah a um nawn lo, hnaṭuan a um nawn lo, nat a um nawn lo ih cui hmun cu famkim nomnak hmun a si ih, curuangah ziang ruangah so Pathian fale hi, hi leilung tlunah harsatnak phunzakip khawvel mi pawl par ih thlengmi pawl hi kan par khalah a thlen ve ti si len, hi lei camsiatnak ram, harsatnak ram ih kan um hrih ruangah kan inn ngaingai kan thlen hrih lo ruangah a si. Kan inn ngaingai van kan thlen tikah, Pa ih hnen kan thlen tikah, cutawk lawnglawng ah cun kan famkim ding. Nat a um nawn lo ding, harsatnak a um nawn lo ding, ziangvek buainak hman a um nawn lo ding. Curuangah a fale kan inn kan thleng hrih lo ih, curuangah harsatnak pawl kan tong a si ti hi a pakhatnak ah vun sim ka duh. A pahnihnak ah kan nun a pitlin ih a ṭhanso theinak dingah a si. Leilung ih kan thlaici cin le thlaici thlakmi pawl an ṭhanso theinak dingah cun nisa an ṭul vek ṭhiamṭhiam in ruahsur khal an ṭul a si. Zumtu nun ah hin a nuam zawng hlir le a tluang zawng hlir hin thil hi a famkim thei lo. Kan nunnak ah harsatnak le buainak kan tonmi pawl hi kan nun ṭhansohnak le kan nun ṭhanlennak hrangah Pathian hmanrua an si ṭheu. Ṭhimnak ah thing ciocio hmanah tlangpar thlivir lakih, tlanghrap lakih a ṭomi cu thli in voi tampi keh le vor ih a hran zo ruangah a her aw ih a fik ngaingai. Cumi cu hreitlui hon phel le hon tan tum hmanah khin ol ai tein kha kan phel thei lo. Ziang ruangah ti len thlisia voi tampi keh le vor ah a hran ringring ih thlisia le ruahsia a tuar tam tuk lawmmam ih a sa a hnget a si. Asinain thing ciocio ah tupi sung ih um zen zerzer tuai, thing tuai ding zerzer pawl khi ol ai tein von ceh tikah hin hi thing cek ṭhang cun kan thei ding, an phel phukphau mei si. Cuvekin zumtu nun ah harsatnak, buainak, leilung tlun ah a phunphun kan ton tikah kan nun a tluk lo ih, kan nun a buai lo ih, Pathian ah vuivai loin fek zetin harsatnak lakih kan din theinak dingah hin harsatnak phun khat mei si lo, harsatnak phun tampi hi kan ton, a si le kan parah a thlen a ṭul. Cumi pawl cu kan nun in ṭhangtertu, kan nun in liantertu le in fimtertu an si. A pathumnak ah hihi thupi zet, midang ih harsatnak kan ṭawmpi a si lo len kan theihthiampi theinak dingah Piter kuat khatnak bung 3 cang 9 a cemnak kan zoh a si le Pathian in a lo kawh tikah thluasuahnak petu si dingah a lo ko a si timi kan hmu. Kan Laimi tampi cun thluasuahnak kan ti le vete in, midang hrangih malsawm thlentu kan ti le vete in, kan thinlung le mitthlam ih rong lang ṭheumi cu sum le pai thaw in harsatnak a tongtu mi pakhatkhat bawm khi kan mitthlam ah lang ṭheu. A diknak zawn khal tampi a um. Harsatnak mi pakhatkhat an ton tikah cuti vekin sum le pai le kanmah le kan tlin dandan ih vel le ka lawng si lo ih kan tuah cu a ṭul tuk ngai ko. Asinain voi hnih khat ahcun sum le pai ih kan bawm thei lo hmanah sum le pai hnak ih mi in an ṭulmi cu an harsatnak le an tonmi tuarnak va hmuh thiampi, va theih thiampi khi si. Cumi ding hin kanmah rori in harsatnak tla hi kan ton ve ṭul. Voi tampi cu harsatnak a tongtu pawl kan va hnem tikah an hnen ih thu tampi kan sim hnakin kanmah tla cuvek harsatnak tampi rak pahtlang kan si len kan sim sun, kan rel sun kha an nunnak ah hmual a nei ṭheu. Malaysia dinhmun in an sim ka thei ṭheu. Kannih pastor lawng si loin member lak ihsin zo si thawngtla pawl hrangah thlacam ṭinpiak ngun bik ti si len kaihkhih a rak tongtu pawl hin an ṭinpiak tam bik. Ziang ruangah ti le lock up sungah, thawnginn sungah a harsat zia kha anmah rori in an nun in an tong ih cutawk ihsi an rong suah tikah hin hi cuih hmunah zohman fehter kha an siang lo. Hi Pudu ih kan member pakhat ka mang lai ringring. An kai ih palik pawl in cutin lock up ah ni ziang maw ti zat a tang ih cule sum le pai, khuami unau pawl thawhkhawm in suaksa le an lungawi thusim ah in ko ih ka va telpi ih cutawkah lungawi thu a sim rual ih thu a cahmi cu thawng ihsi a suakmi in a har tuk lawmmam. Cang le a theih lo, ihnak le sinpi lo, rawl ei le sinpi lo, curuangah ziangvek sumpai a ṭul a si khal len, kan mi le sa pakhat khat kaihkhih tawng an um a si cun sumpai khal soi awk ding, run suah awk tengteng ding tiah hi lungawi thusimnak ah a ratu pawl hnenah nasa zetin thu a rak cahmi ka mang ringring. Cu vekin kanmah rori in harsatnak, buainak kan ton tikah kanmah vek ih harsatnak a run tong lehtu pawl ih nun an tuarnak hi kan va theihthiampi a si. Job bung 36 cang 15nak ah Pathian in a minung pawl cu an harsat tuarnak sungin a run ih harsatnak cu an mit vangtertu ah a vanter a ti. Harsatnak hi voi tampi cu, "Aw, cuti na rak si maw? Aw, hiti na rak si maw?" ti ih kan mit in vangtertu, kan thlarau mit in vangtertu an si ṭheu. Korin kuat hnihnak bung 1 cang 4 ah Pathian ih ṭhatnak kan hmu ih harsatnak a phunphun lakah in bawmtu cu amah a si. Cutiin Pathian hnen ihsin kan comi bawmnak cu hmang tahratin midang kan va bawm sawng ve thei si, tiah a ti. Kanmah rori kha harsatnak sungah Bawipa in in bawm ih in runsuahnak kan co tikah midang zaangfahnak, lainatnak kan nei ih midang rori khal kha kan va bawm thei sal a si. Curuangah a pathumnak ah Pathian a fale hi harsatnak ziangruangah kan tuar in siang ti si len, kanmai hrang lawngah nung loin kan keh le vorh minung harsatnak a tongtu pawl kan bawm le an dinhmun kan theihthiampi theinak ding hrang a si. A palinak ah amah kan naih ih kan pan theinak hrangah a si. Ṭongnak ah an ti ṭheu, harsat caan ah, vansan taktak caan ah hin duhdawttu an lang ṭheu, tiah ṭongnak ah an sim ringring ṭheu. Ih cu bantukin puan tla hi ziangvek caan ah a sunlawi ti si len, thlatang ah a sunglawi cuang. Khua a vong sik, vur a rong tla, a daih taktak ah khin cun puan khin man a nei zet. Asinain nipi caan, ṭhal ni saling ti vek ahcun puan kan neih hmanah cutluk lawmmam in a sunglawi lo. Asinain khua a hong daih taktak ahcun puan ih a man khun zia kha ih kan thei ih puan kha kan cuh lohli ṭheu a si. Puan kha blanket kan ret ṭhatmi khal kan phorh ih cutiin kan kiang nai ah kan sin dingah kan ret. Cuvekin harsatnak kan tonmi hi Pathian kan hlatnak dingah si loin in bawm thei taktaktu Pathian kan naih ih kan pan theinak dingah a si. Mi tampi cu Israel mi pawl thawn kan bang aw tuk. Pathian in thlaw in suah, hnaṭuannak kan sinpi zet, ei le in thuah kan sinpi zet, sum le pai zawng khalah kan remcaan zet hi cun Pathian daithlan le Pathian hlat pang hi a ol zet. Amah Pathian in runsuaktu kan Bawipa si loin in pekmi a thluasuah buaipi hi a ol zet. Saam cangantu rori khal in tetti a rak khaan ve ih Saam 119:67nak ah, "Hrem ka si hlanah cun zinpeng ka zawh ṭheu, asinain atu ahcun na thu ka thlun," a ti. Curuangah lamzin pial ih Pathian dungtun ih lamhla ih kan pial lonak dingah harsatnak hi Pathian in a hnen ih kan kirsal theinak ding ih in kawhkirnak duhdawtnak hridai a si. Saam thotho 119:71nak ah hitin a sim peh ih, "I hremnak cu ka hrangah a ṭha, na thupekmi i zirter a si." Curuangah voi tampi cu kan hngalnak ih ta kan hngal thei lonak ding hrangah si bik le cak bik le thei bik le lian bik le thiam bik le hngal zet ih kan umnak lak ih ta kan tangdor ih Pathian ih thu ih kan nun sal theinak dingah hin Pathian in harsatnak hmang hin kan nunnak hi in hrik ṭheu a si, in thianfai ṭheu a si. Cumi cu a thupi zet. Hebru bung 12 cang 6nak kan zoh asile Pathian in a duhdawtmi a fale pawl cu nun a sim ṭheu ti kan hmu. Ruangah voi tampi kan tonmi harsatnak hi a si thluh tla cu a si lo ding nain voi tampi ahcun Pathian lamzin ihsi kan pial ih Pathian kan hlat vivonak lak ih ta harsatnak in, "Bawipa, nangmah lawng in bawm theitu na si," ti Pathian hnen kan kirsalnak hi Pathian ih hmanrua a si. Curuangah Harsatnak kan ton tikah hihi Pathian ih in kawhnak a si maw? Hihi Pathian lam hoi ding zawng ih Bawipa in amah ka pan theinak ding ih ka hmai a run retmi a si maw ti hi uluk zetin kan zoh a thupi a si. Panganak ah harsatnak hi kan hrang Pathian a sunlawih zia kan hmuh fengnak a si. A ngaingai te von ti le sum le pai siseh, ziang hmuahhmuah hi a sinpi thluh ahhin cun minung hin midang kan ṭul lem lo hlo kho. Laitlang khuate dinhmun vek ah kawhhran fate ih tikcu caan kan hman lai hi ka mitthlam a um ṭheu. Guitar lei ding, keyboard lei ding ti vek ah khin nasa tak in a thla tel, a kum tel khi sumpai kan rak hawl ih sumpai kan rak hawl ṭheu. Asinain kawhhran tum deuh ahcun cui kannih in thla tampi sumpai kan khawl ih fund kan hawl rero kha ṭul lem lo. Sumpai tampi an neih ruangah thla khal cam lem loin sumpai an neih ciami nan lei turh ti men. Cuti vekin harsatnak kan von ton lo ah hin cun Pathian ih sunlawinak tla hi kan hmu thei taktak lo. Kanmah te hin kan cangvai, kan tuah, kan duhduh hin kan nung. Asinain harsatnak kan von ton taktak ah hin kan fimnak, kan thiamnak le kan theihnak in a tlin lomi harsatnak kan von ton tikah hin kan Pathian ih in seherh zia, kan Pathian ih in cawm dan, kan Pathian ih in ngaihsak dan, kan Pathian ih huham thil ti theinak kha kan hmu ṭheu a si. Cumi cu a thupi ngaingai. Sam 23 cang 4nak ah kan zoh a si len a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah na um, na talhtum le na kianghrol in ka hna i ngamter a si, tiah Sam cangantu in a rak ti. Harsatnak kan von ton le vete in, buainak kan von ton le vete in si, tlukluhnak Pathian kan neih a man hlat zia. Aw, kan Pathian hi hituk lawmmam in si in rak ngaihven, in rak ngaihsak ti hi kan nunnak ah keh le vor ih a cangvaihnak le kan nun ih a phuansuah awknak sin kan von thei fiang thei si. Thawng kan lei tikah khin ruah sur hrimhrim hlah seh tiah zohman kan lei dah lo. Asinain ruah a sur pang a si len, ni a sa tuk pang a si len, kan hman ding hrangah thawng kha kan lei si. Cuvekin harsatnak, buainak, keh le vorh, leilung tlun thlisia a hran tikah hin tlukluhnak Pathian cak kan neihmi le ziangkim tlun ih thunei thluhtu Pathian kan neihmi kha kan nunnak ah a man khun zia in hruainak hmangin kan thei fiang ṭheu a si. Cule voi tampi ahcun Pathian hin kan harsatnak hmuahhmuah hi in hlonsak thluh lo. In hlonsak thluh hi a tummi khal a si fawn lo. A zumtu kan si, Khristian kan si, Pathian le thla kan cam ding ih kan piahtana hmuahhmuah a reh thluh ding, a cem thluh ding, kan buainak hmuahhmuah Pathian hin in phisinsak thluh ding ti hi voi tampi ahcun kan ruat, asinain a si thluh lo. Baibal sung kan zoh tikah a fale pawl in harsatnak an ton tikah Pathian in an harsatnak a cinfelsak lomi tampi an um ko. Asinain danglam zet a simi cu a fale in harsatnak sung ihsin Pathian lam kan hoi, Pathian kan pan tikah Pathian in kan harsatnak kan tonmi kha in phisinsak lo. Kan duh dan vekin kan piahtana tla in lak hlohsak lo. Kan duhdawtmi u le nau tla an dam hran cuang lo. Sum le pai zawng khal in maw kan dai awk lo, kel in kan dai aw lo thotho. Kan tonmi piahtana kha a hlo cuang lo. Asinain mak em em mai cu Filipi bung 4 cang 4 cang 5 cang 6 lam ih kan zoh vekin kanmah lamah Bawipa Pathian in a tuar thiam zia, a hmuh thiam zia, a cohlan thiam dan, pom thiam dan kha Pathian kan va naih tikah Bawipa Pathian in in pe ṭheu. Cumi cu kan ṭul zetmi a si. Voi tampi cu kan tonmi piahtana hi Pathian in in phisinsak tla hi kan ṭul bikmi a si lem lo. Nan kan ṭul zetmi cu harsatnak kan tonmi Pathian ih hmuhnak vek ih a hmu thiamtu kan si ding hi a thupi zetmi a si. Israel mipi pawl Bawipa in a hruai lai ah khan harsatnak an ton tinte in ziang ruangah an phunzai, an ci ai, ziang ruangah ti cengceng in an um ṭheu ti si len Bawipa in an hrang ih tumtahnak ṭha zet a neihsakmi an hmuh thiam lo ruangah a si. A si lo hmanah Bawipa in kan hrang ih tumtahmi ṭha zet in neihsakmi kan hmuh thiam lo hmanah kan parah Pathian hin siatnak zianghman a tawlrel dah lo. Kan hrang ṭhatnak dingin harsatnak sung khalah khua a khang ringring ti hi zum ngam thei dingah amah kan pan tikah Pathian hin in bawm ṭheu si. Curuangah a panganak ahcun harsatnak sungah hin kan Pathian a sunlawi zia, kan Pathian a maksak zia, kan Pathian ih mi a ngaihsak zia, kan Pathian ih mi a hnemnak pawl hi caan dang kan sinpi zet le kan tluan zet lai kan hmuh lomi pawl kha harnak sungah fiang zetin kan hmu ṭheu si. A paruknak le a neta bik ahcun Pathian in kan nun in fiahnak, Pathian in kan nun samibuai in tuahnak si. Samibuai hi zohman in kan duh lo ti sehla ka uar deuh men tla si men thei. A tam bik cun samibuai kan duh lo. Ka mang lai ringring. Dr. Timote Sui Lian Mang Sasui Bible tlawng kum khat ka kainak ah hin Mimiu ah thla li kan kai ih cuih ṭum ah samibuai test kan nei ringring ṭheu ih mi mak zet pakhat ka rak tong ih a hmin cu ka sal lo ding. Laitlang khua khuate pakhat in mi pakhat a rung ve ih midang cu samibuai a rung nai, ca kan ciat, kanmah le kan ca kan kau ih samibuai hrangah kan tim kan tuah aw. Ca kan baihat, kan kau, kan ruat. Anih cu zianghman a tuah ve duh lo, um menmen. Eh, nang te, ca tla zir ve awla, samibuai kan phit ding kha. Eh, ka paih lo. Ziangah maw? Kan zir rero ih kan thiam thei cuang lo ih thin a bang men. Zir lo lawlaw seh, thin khal a bang lo a ti. A zir duh riai lo ih. Asinain zir lo nana cu samibuai a sung a ong lo. Samibuai hi kan duh lo zet. Asinain samibuai hi kan sinak diktak langtertu si. Tlawng form kan hruh men le tlawng kan kai men kha kan sinak ngaingai a langter lo. Samibuai kan von phit in ziangtluk kan thiam in kan thiam lo timi kha a fiang ṭheu. Cuvekin harsatnak buainak hi Pathian in kan nun in zohfiahnak a si. Harsatnak tlunah ziangtluk rinsan a tlak. Sum le pai tlunah ziangtluk rinsan a tlak. Hnaṭuan ah ziangtluk a rin um. Harsatnak karlak khalah ziangtluk in in duhdawt, ziangtluk a pacang ti kan nun Pathian in in zohnak a si. Mi tampi cu samibuai an sung ko ding tin ka ruat. Pathian harsatnak phunzakip kan tonmi hmangin kan nun in feh. Ziangvek harsatnak sung khalah Pathian in kan beiseimi runnak, bomnak in pek lo khalah Sadrak, Mesak le Abednego pawl vekin Pathian a pom ih Pathian a thlah lotu kan si a si ahhin cun harsatnak sungah mangbangza Pathian ih cawisannak, Pathian ih runsuahnak, Pathian ih khaisannak le thlarau lam thluasuah malsawm tampi a phum aw si. Piter kuat khatnak bung 1 cang 7 kan zoh asile, hi harsatnak nan tuarmi cu nan zumnak a ngaingai maw ngaingai lo ti theihnak dingah a si. Sui hman meisa in hniksak a si. Sui hnakih a sunglawi sawnmi nan zumnak khal hniksak a ṭul ve a si, tiah a ti. Curuangah harsatnak kan ton caan ah ci-ai in, buai in, phun in, phili in Pathian ninghannak tuah hram hlah uhsi. Cu hnakin harsatnak sung ihsi in tui kan run tarlanmi leilung tlunah ka um lai a si si maw? Zumtu hrangah, zum lotu hrangah ni a suak, ruah a sur sisi, ka inn ngai ka thleng hrih lo pi, leilung tlunah ka um hrih a si, harsatnak ka ton ve a ṭul a sisi, ti hi a pakhatnak ah kan theih feng ding a thupi. A pahnihnak ah Pathian in harsatnak hmang hin in zirh a duh a si hi. Bawipa, zianghai in sim na duh, zianghai in zirh na duh, zianghai in theihter na duh, tiin Pathian ah phunzai le Pathian hnat zawng si loin Pathian naih sinsin in nun pitlinnak hrangah harsatnak kha hman thiam ding si. A pathumnak ah cun hi harsatnak hmang hin neta ah midang harsatnak a tongtu pawl va hnemtu dingah, ka hnem theinak dingah Pathian in tuar ve tlakah, pahtlang tlakah in rinsan ih ka parah a thlengter a si hi, ti hi a pathumnak kan theih ding thupi. A palinak ah cun Pathian kan rak hlat, Pathian kan rak dungtun, Pathian ih thluasuah sawn tla amah buaipi lo kan rak buaipi tla si men thei. Curuangah Bawipa in hi in kawhnak a si hi, tiin Pathian kan naih ding. A panganak ah cun harsatnak sungah kan tuar ding zat in tuarter lo ih amah in harsatnak sung ihsi in bawm ih, cu bantukin hi harsatnak sungah hin, aw Bawipa, rinsan na va tlak tak em, na va rinum tak em, na va ṭha tak em, ti harsatnak sung ihsin a hmel mawi in hmuhter tum a si hi, tiin kan ti ding. A neta biknak ah cun harsatnak sungah Pathian lam ih kan lungput hi Bawipa in a thupiter zet ruangah hin, harsatnak ruangah hin Pathian camsiat ih Pathian dungtun ih zum lotu vek ih ruahsannak a hlotu si loin, harsatnak lak khalah harsatnak ih cim ban loin harsatnak tlunah Bawipa rinsannak thawn cak zetin amah kan pan, a bomnak kan cuan a si ahcun, kan harsatnak lak ihsin Bawipa in a aw thar in theihter ding, nun in zirh ding, in pitlingter ding, in ṭhangsoter ding ih midang hrangah thluasuah phurtu ah in canter ding a si. Curuangah sim ding tampi ummi lakah khai thurukte pawl kha harsatnak na ton tikah na nunnak ah na von zoh ih na von ruat ih na von hmu thiam a si ahhin cun, harsatnak kan tonmi hi kan hrangah siatnak a si lo, taksa, thinlung, thlarau ah kan ṭhansohnak le Pathian duhzawng ih kan nun theinak ding hrang ih Pathian ih lam in hruainak a si ti hi kan hmu thiam ding a si. Pathian in a thu a ngaitu nan zate hnenah a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.